Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó Aklúnɔzán gbe, azǎn 24gɔ́ gbe ɖo aluunsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tlɔ́ xo bɛ́ sín kpɛɖé ná ɖibla wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná tlí égbé. Akwɛ́ e ɖó nukún a ɖe ɔ́ gěgé ná jɛ akpo mɛ nú we. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́ ɖɔ jí planète Jupiter ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔɖuɖu, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ e è jǎ bló lɛ́ɛ bǐ xwíí, ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé nɛ́. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ linlin towe lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná nyí wiwa. Nǔ e a lin bó ɖɔ émí ná bló ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé alǒ ajɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí xomɛsinsin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, amɔ̌ xomɛsin énɛ́ ɔ́, é kún ka ná nyí nǔ bɔ è nǎ hɛn ɖó ayi mɛ ó. Tlóló din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ vɔ́ wɔn énɛ́ bɔ nǔkíko ná lɛ́ byɔ́ hwɛndo ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é kún nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. A ka ná tunwun ɖɔ hwevɔ́ kpó Pluton kpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, émí kún ná nɔ zɔ nú we ó, émí ná dó alɔ we kpɛɖé bɔ é ná kpɔ́n te nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, é ɖɔ jí a nǎ nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó dó gǎn kpowun. Énɛ́ ɔ́, nǔ e a lin bó já bló ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú we. Wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé nú we ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ 27gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná byɔ́ nǔkíko awǎjijɛ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a ɖo énɛ́ ɔ́ lɛ́n kpɔ́n wɛ. É kún ka sɔ́ ná nɔ linlin mɛ ó. Có a nǎ tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn, é ɖo ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, ɖó akwɛ́ lɛ́n è ɖe ɔ́, akwɛ́ ɖó nukún è ɖe è nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, è ma ka nyɔ́ bló è nǎ zán gbɔ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo akpá énɛ́ xwé ó. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó Pluton ɔ́ ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ azɔ̌ ná jɛ azɔ̌ jí nú we, akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú we. Linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó alɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ fífá ná tíin nú mi. Có ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ planète Mars ɔ́, é ma nyɔ́ bló ǎ, é wɛ ná dɔn xomɛsin wá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Wǎn yíyí mitɔn ní ɖo te. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ a nǎ mɔ ɖo égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, wǎn yíyí ɔ́ kún já yi nukɔn ɖé ó. Saɖiɖi kɛ́ɖɛ́ sín wǎn yíyí wɛ nyí énɛ́ bɔ mi já mɔ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ayi towe ní ɖo te ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, è ma zán akwɛ́ wutu wutu ó. Có bó ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú mɛ dín ó. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ ɖó akɔ́nkpinkpan. Akɔ́nkpinkpan towe ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ɔ́ ní tíin. Nǔkíko dó nú asú mɛtɔn alǒ asi mɛtɔn, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ní tíin ɖo walɔ mitɔn mɛ, bónú é nyɔ́ hú hwebǐnu è nǎ ɖo nǔ gbɛ́ nú mɛ ɖě ɔ́, hwebǐnu ɔ́ mɛ ɖě ɔ́ ján ɖo nǔ jɛ dó, hwɛ ján nǔ jɛ dó mɔ wɛ ɖo mɛ ɖě ɔ́ wú ɔ́, é ná cí kɔ nú mɛ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó, nú hwɛ mɛ ma ɖó asú ǎ nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwevɔ́ ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná lɛ́ vɔ́ dó akwɛ́ akwɛ́ jí nú we, émí ná dó lanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ nǔ e lɛ́n a ɖe a nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́. Mǐ ka gosín fínɛ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán nú a jǎ xo loterie ɔ́ ɖo wěkwín nukɔntɔn ɔ́, é wɛ hwɛ mɛ nyí Lion a nǎ zán. Mǐ sɔ́ nǔ sín fínɛ́, mǐ ná mɔ mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ Vierge kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Xógbɛ́númɛ, nǔ mɔ jɛ do ɔ́ ná sukpɔ́ wútu ɔ́, xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú we ɖé dín ǎ. Nǔ e lɛ́n a ɖe ɔ́ gěgé ná tíin bó ná gbɔ hwenu. Akwɛ́ e ɖó nukún a ɖe ɔ́, a kún já mɔ tlóló ó. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ma lɛ́ vɔ́ nyɔ́ bló ǎ, wǔgbígblé é ɖo ali jí nú we. Wǔgbígblé ɖó ta, wǔgbígblé ɖó afɔ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ nɛ́. Vierge ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ní ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé alǒ ajɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá ná tíin nú mi, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí wǎn yíyí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ. ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ nyɔ́ akwɛ́zán, akwɛ́zínzán towe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, tamɛ linlin ní kpé hwɛ̌ có a nǎ ɖe tɔ́n. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ mɔ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ gěgé ná tíin, bó ná nɔ kpɔ́ xá we, bó ná sɔ́ ayi towe ɖó nǔ gěgé jí, bɔ énɛ́ ka ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkélékélé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá, kɔndókpɔ́, awǎjijɛ ɔ́, é nyí nǔ bɔ ɖo ayi jí nú mi, bɔ ɖěe mi ná bló gbɔn fífá ná tíin nú mi ɔ́, mi ná lin kpɔ́n. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ mɛ a mɔ lě bó ná yí wǎn ná, mɛ a nǎ mɔ lě bɔ é ná jló we ɔ́, é ná vɛ́ wǔ tawun ɖó nǔkínkɛ́n mɛ ɔ́, é já sukpɔ́ ɖo akpá towe xwé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Scorpion kpowun ɖɔ jí ɖó planète, hwɛ mɛ nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin. Tlala azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ planète Mercure ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ e kɔn è ɖe ɔ́, è nǐ ɖe nu sín jí wú, bó ɖɔ xó ɖ'é wú, énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɖo nǔ ɔ́ kɔn. Bónú é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ cí te ɖó mɛɖé wú, bó ma wǔvɛ́ ɔ́ ná tíin nú mɛ kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsinsin ɔ́, é kún ná hlán ó. Xomɛsin énɛ́ kún ka nyí xomɛsin bó ná dɔn mɛ yi fí lǐnlín ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akpá énɛ́ xwé ɔ́, wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖo acéjí, bónú mɛ e ná nyí asú nú we, mɛ e ná nyí asi nú we, a mɔ mɛ tlóló ɔ́, a nǎ dó tunwun. Bónú é ka gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a lin bó ja bǐbló gbé ɖo azɔ̌ towe kɔn ɔ́, nǔ ɔ́ gěgé ná tíin bó ná nyí wiwa, bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin nú mi. Ɖěe mi ná bló gbɔn fífá ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é wɛ ná nyí linlin mitɔn. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, mɔ̌ ma mɛ nukɔntɔn ɖé a mɔ lě tlóló ɔ́, a nǎ ɖɔ jí mi ná jó émíɖée dó nú mɛ mɔ̌kɔtɔn, é kún ka nyí ɖagbe nú we ó. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ ta ɖagbe tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Saturne, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Có a ka ná tunwun ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ wlí bo nú hwɛɖée, bó tunwun kpowun ɖɔ jí pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ gěgé ná ɖɔ xó towe, mɛ gěgé ná ɖɔ xó ɖó azɔ̌ towe wú. Amɔ̌ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ agbejí nú azɔ̌ towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín nukɔntɔn ɔ́. Mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, dandan mɛ ɔ́, mi ní se miɖée sín gbe, mi ní se asú mitɔn sín gbe, asi ní se asú tɔn sín gbe, asú ní se asi sín gbe. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin, énɛ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɖěbǔ ná wá hwɛndo ɔ́ mɛ ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ we ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú mi. Hǔn wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ní ma ɖó nukún ɖě dín ɖo fí énɛ́ ó. Mɔ̌ ma nǔ e lin mi ɖe ɔ́ ɖěbǔ kún ná jɛ nu ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpó akwɛ́zínzán wutuwutu kpó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi ní tɛ́nkpɔ́n kpowun bo wlí bo nú miɖée, bó nǔ ɖě ɖo mi wa wɛ tlóló ɔ́, mi ní ya cí te ɖó miɖée wú, bó ma jó miɖée dó ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú mi, linlin gěgé ná tíin nú mi, nǔ e mi lin lɛ́ɛ gěgé ná tíin bɔ mi ná kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ gǔdo tɔn lɛ́ɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ hweví, Poisson lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná dɔn asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖó kpɔ́, bɔ kɔndókpɔ́, awǎjijɛ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, é ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ma mi ná zán akwɛ́ gbɔ, bɔ wǔvɛ́ ná tíin nú mi. Cóbɔ Jupiter ɔ́ ɖésú wá ɖo fínɛ́ bó ɖiɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, émí mɔ ɖɔ jí mi ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ hwebǐnu ɔ́, nǔ e mi ná sɔ́ ɖó te, nǔ e mi ná lin bó ná bló ɔ́, nǔ énɛ́ nǔ ɖagbe, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è kún ná mɔ ɖo fí ɖěvo ó. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi.